Hile All India Radio Kohima, Wankhuliang wang tegi kenshen vong kipfü bin kalasion tse ngun zonyu ri ro bin sula tiso. Ntsu joko jolo mahi 2023. Kerichinthe jolo kon tsanda. Department of Animal Husbandry and Veterinary Services le Mokokchung lo Phek District nyu African tobo kereka koho chire kebin tangolo tasha shibin. Nagaland nyu COVID-19 case keshen shenra me tanin lubin. Election Commission le Parliamentary lo Assembly polls beng shen lo thoge nyu candidates dan le kenya sanu kowa thun chongsin shilaso. Jolo phi se kazan shiti. Department of Animal Husbandry and Veterinary Services dane state bin paha nyu African tobo kereka koho chire ni kebin tanglo tse zo she. Mokokchung District hensi nyu Longjongkong lo Satir renyu lo Phek District hensi nyu Waziho Block nyu Kuzatu renyu tseka tobo koho samples kipe ni shikathe nyu African tobo kereka positive tanglo tse department le zo she lo tseke nyu Mokokchung lo Phek District tseka tobo koho tanglo bin kohun kilometer 1 zo tsüno koho chikere bin epicenter thebin lo kilometer 6 koho chikere bin kohun tsüno koho kagen kwe kathe shinri kathe bin the shibin. Hi genyu department le tobo kankinyu kajenyu lo katsilowa tami dano tobo koho lo kasi shalo lo kipe veterinary ratsen da katasha shilo tse shikanji hi shibin. Ndi COVID-19 positive case kashen Dimapur ki 30 lo Kohima nyu me apyu kasine mi 31 cases kashen tsü tanubin tso positive cases apyu kasine ye 35,407. Case kashen tanglo nyu tsü case 107 dane ampfü test theko gunka tano. Case takwe dane kanjenyu dan gen tano lo case pfü tsüle shipanyu army dan gen tano. Dimapur ki COVID koho kapfünyu mi pfü dane koho walo bin tso koho pfü walo kala apyu kasine ye 38,005. Lo COVID koho genyu Dimapur ki mi me le sikala tsü ko shalo bin tso koho genyu sikala apyu kasine mi 687. State nyu active case mi 85 le binzun. Tata MD lo Indian Council of Medical Research, ICMR dane karao coronavirus variant kashen Omicron tsü RT-PCR test kit nyu tanu kowa tsü India nyu thishi shilaso. Director General of ICMR Dr. Balram Bhargava le testing kit tsüle Drugs Controller General of India dane lolo kashe tsü zo she lo test kit tsüle khanda 4 zoka kowa kashe result khishi shilati. Election Commissioner le Pondicherry lo Parliamentary lo Assembly Constituency beng kashen tho genyu candidates dan kanyak kasan tsü thun chongsin shibin lo hile rekajü beng kashen aphi nyu san gun tiso. State kada dan genyu candidate dane beng kashen tho genyu kanya sanu kowa tsü lakh 700 kabin nyu tsü thun chongpe lakh 93 the shilaso lo state kashen dan genyu lakh 34 kabin tsü thun chongpe lakh 75 shishilaso. State kada dan ya tsü lo Maharashtra, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, West Bengal lo Karnataka lo state kashen dan ya tsü lo Goa, Sikkim, Arunachal Pradesh lo Union Territories dan. Union Territories Jammu and Kashmir genyu beng kashen wang khuka kanya sanu kowa le lakh 95. Assembly Constituency genyu state kada dan ne beng kashen tho genyu kanya lakh 28 sanu kowa tsü thun so pe lakh 8 the shilaso lo state kashen dan genyu lakh 20 kabin tsü thun so pe lakh 28 the shilaso. Mokokchung Police Annual Crime Report khishi kashenyu Mokokchung Police dane ndunye chen zonyu sari kamtho kachacha cases 101,903 tsü zo she. Ndu Additional Superintendent of Police lo PRO Mokokchung le ratsenyu jolonyu danka case 101 tsünyu Tuli Police Station dane case kachong tsin case 36,003 tsü zo she. PRO le case 33 tsünyu case 4 le 16 pe tsüla so. Case 475 binzun lo case 65 dantsi le charge sheet khipe tsükela tsü zo shü. Nagaland Total Liquor Prohibition Act 2009 case 30 dantsi thuzü lo lo tsünyu kenjü tsü ye 17730 liters amine lakh 35,89,000 kala tsü teno. Narcotic Drugs and Psychotropic Substance, NDPS Act 2009 case 10 thuzü lo lo tsünyu brown sugar gram 35.5 lo Spasmo capsule 687 tsü teno. POCSO Act 2009 case 1 thuzü lo lo IT Act 2009 case 5 tsü le bin. Ndunye November shejong 13 nyu Manipur Churachandpur District nyu 46 Assam Rifles Commanding Officer convoy jong kethe tsü koronso National Investigation Agency, NIA le People's Liberation Army, PLA lowa lo Manipur Naga Revolutionary Front, MNPF lowa dangka mi 10 khipe wanted list tenlula mlo keshü tsi zan nyu tsü shüshü kala tsü khishi shübin. Convoy jong kethe nyu tsü commanding officer anyu anyu ge lo shüponyu mi 5 tsü le sila. PLA lo MNPF lowa dane Indo-Myanmar kazü teri ki convoy jong kethe kho tsüpe mpfübin. NIA dane PLA lo MNPF lowa nyu mi 10 dantsi teno ya tsü lo kenya kawa chün ai khipe tsün ran tsü zo shi shübin. Hakune All India Radio Kohima nyu jolo katasha dahi nyi lo bin. News on Air app lo AIR News Kohima YouTube channel nyu tsüko jolo katasha hi dahi nyi sini no wa. Ato Kilonser Narendra Modi le Punjab ngü gun kethe wunkhoka rikhuntho ndon ron kethe tsü le watulu mu kala genyu Union Home Ministry le tsü ketso ketsünran genyu committee penso shünjü. Sudhir Kumar Saxena le mi sha members committee shari thyo Secretary Security lo Cabinet Secretariat CO Balbir Singh, Joint Director IB lo S Suresh, IG lo SPG danko committee nyu tsü binti. Lo committee dano thyolo ko wathen watse report khipe hoshünran tsinzan shübin. Punjab sorkari danko Ato Kilonser rikhuntho thetulu mu kala shün rin ran genyu hekata tso committee member ko hun kejü shünjü. Agriculture Kilonser Narendra Singh Tomar le North East lujü nyu loketsünyu kenya tsono wa kenya sino nran genyu sorkari le thyolo ko wa aphu ndon rong gun ran tsü zo shü. North Eastern lujü state dangka Centre sorkari le agriculture sector nyu shithe tho kachacha khipe shüsang kebin shünri ketseni kethe kakenthon tsü le ndu New Delhi nyu bino. North Eastern lujü tsü nyu tsangkawa keshü kachacha binyo. Tsong kachacha nyu nkazü lo kazü kacha dan ai kechü lo kowa lo agriculture lo tourist industry kipon ai lo tho tsong kechon the shu lo kowa le kebin tsü Tomar le zo sin shü. Ndu Finance Ministry le state 17 dan genyu Post Devolution Revenue Deficit, DPRD grant kenya crore 971 khishi shübin lo hile state dan genyu 10 installment PDRD grant khishi keshü tsü thebin. Ntsoka financial chen genyu Post Devolution Revenue Deficit Grant hulo keke state dan genyu crore 9,670 tsü khishi shüla so. Nagaland ko state 17 danyu tsü bino bio PDRD grant crore 179.75 tsü hulo bin. Major General Vikas Lakhiri le hishe jong 5 denru nyu Inspector General Assam Rifle North Command tsü sansula so lo ale IGAR Major General Girish Pratap Singh Kaushik sungka tsü bino bin. General Officer le Jammu and Kashmir lo Assam lo himude Nagaland nyu bin tse wunkhoka ai kakavülowa terrorist da nthen do lo shünri kethe kipon shasa kethe nyu me. General Officer le Sena Medal, Chief of Army Staff Commendation Card lo GOC in charge Commendation Card 5 tsü hukelo tsü the. Smile Train Shija Cliff Project Mission Nagaland 2009 bio Mantse lo nyi ketu kemvü den kenrunyu surgery camp tsüle 2026 kagunge 18 kati tsü Okin Hospital and Research Clinic Kohima nyu tsü bin tia bin. Director of Okin Hospital and Research Clinic, Dr. Vikutono Keseze le jolo khishi keshinyo, jome jongfu camp binso kemvü mude patient dano Okin Hospital and Research Clinic Kohima nyu azan thulu la mulo keshü tsüzo shü. Katasha mulo keshü genyu Okin Hospital Kohima control room number 20210080 lo Smile Train Shija Cliff Project Imphal control room 9436809799 den ka tsü kotso ketsü lo wa. Nkazi le COVID-19 kempeng koho nrenlu nran genyu vaccine doses crore 130 kala khipe nkazi temi den tsügun re kebin hinyu jolo den ka corona virus keshen chure kebin zo kehe den tsüku rechün sü shemlo shü. Jolo nyi kebin den ku no vaccine khisenlu nran hi shebin lo nkazi le selo nche shen he kehun chen 15 kagunge 18 zo ka kebin den genyu vaccine khipe tsügun kezhü hinyu selo den kechepe no vaccine khiseno. Azin meng kerempfü zin mbe no nshen shebin lo feet 6 kentsion bino. COVID katasha genyu State Helpline Number 1800-345-0019 hinyu hui kotso ketsü lo wa. Kenkinte jolo kon tsandan sewa nishti. Department of Animal Husbandry and Veterinary Services le Mokokchung lo Phek District nyu African tobo keraka koho chure kebin tangkelo tasha shebin. Nagaland nyu COVID-19 case keshen 31 tenu bin lo Election Commission le Parliamentary lo Assembly polls ben keshen lo tho genyu candidate den le kenya seno ko wa thyen chong sin shila so. Nthu shakalo jolo le hikati.